tere, head sõbrad! Tervitame teid Tallinna vanalinnast, Viru tänav 15, kus on avatud üks väga põnev asutus. Üle maailma on selliseid asutusi juba päris palju, aga Tallinnas avati Eesti esimene, head sõbrad, kuulake nüüd, Selfie muuseum. See on koht, kuhu sa tuled ja jäädvustad ajalugu. Ja see ajalugu oledki sina ise, sellepärast, et maailma edasi läinud ja ilma selleta enam ei saa. See on siin üks nurk, kus saab pilte teha. See on nii tore nurk, täitsa lõppi, see on lõputult sügav. Kus me nüüd oleme? Nüüd me panime ninad kokku. Ühesõnaga, head sõbrad, me läheme nüüd vaatama, mis siin teha saab. Selle koha nimi on Museum of Fun ja see on koht, kuhu sa tuled lõbutsema ja pilte tegema. Üks ülemal teine all. Nii, 6-7. Vana inimese tunne tuli korras. Kuskil siin lähedal ma tean, et on Rainer ja Rainer on siis selle muuseumi kaasasutaja. Tere, Rainer! Siin ongi sinu kontor. Jah, see on mu kontor. Huvitav kontor. Ja on siin keegi veel? Hetkel olen üksi, aga ma loodan, et varsti on rohkem, et siin on väga lõbus. No just räägi, kus see idee nüüd siis tuli? Sai kunagi päris palju ringi reisitud. Nägime, et igal pool on selline Museum of Fun on justkui sellises mõttes nagu olemas, mitte selle nimega küll, aga kus saab ägedaid pilte teha ja nautida. Et muidu on ju hästi palju levinud, et muuseum, et see peab olema igav, vaatad vanu seinu. Saime aru, et Eestis seda kohta ei ole. Mis siin siis teha saab? Või kuidas ma sellest maksimaalse kogemuse saan? Kus me elame? Me elame tänapäeval sellises sotsiaalmeedia ajast. Ma tahtsin öelda Eestis. Aga siin on ka sotsiaalmeedia. Aga siin on ka, jah. Siin ongi võimalus viia oma sotsiaalmeedia järgmisele tasemele. Sa saad siin väga efekteid pilte teha, aga mitte lihtsalt. Sa võid ka tulla lapse või naisega siia lihtsalt lõbutsema. Aga ole ja juhenda meid, siis Robi tahab juba pilti endast teha. Ta ei ole täna mitte ühtegi teinud. Ma tahaks täna pilti teha endast ja tahaks tõesti, nagu sa ütlesid, et ma tahaks eriti Instagramitavad pilti teha. Niimoodi, et kõik saavad aru, et mul on lõbus. Palju sa laike tahad? Ma arvan, mingi 5-6 tuhat võiks ikka. 6 tuhat laiki võiks ju olla, see on selline keskmine. Minu puhul siuke madalam otsa pigem. Ma ei tea, kuidas teistel sotsiaalmeedia staaridel on, aga Robil on 6000 laiki keskmine tuleb. Kas ma saan aru, et peab telefon kaasas olema? Rendimegi siin neid instant fixe, et sa saad kohe neid piltega välja. Ikkagi see vana kool on ka veel olemas. No aga ole hea, ütleme, anna üks hea koht ette. No te võiksite kindlasti kasutada seda meie toredat flamingot. Näiteks üks tuleb siia peale ja teine tuleb siia kõrvale ja teete ühe vahva selfie, on ju. Okei, mul on juba üks teine idee. Tule nüüd vaata, Robi, nüüd. Ja nüüd on nii, et kui mina hüppan, siis sina teed tagant nii, et issand, ta tuleb mul otsa. Et see nagu õnnetus on justkui. Kaugel oled? Saad sa, Robi, siia poole tulla või? Vesi on päris tihke. Kas sul läheb aega või? Mul läheb natuke aega, jah. Võtan oma sõbraga. Nii. Sa pead natuke tahapoole minema, sest muidu me hüppame päriselt sulle peale. Mine natuke tahapoole. Sinuga ei ole üldse lõbus. See pidi lõbumuuseum olema. Sa näed, millega ma töötan. Nii, proovime. Ma saan haiget. Muidugi saad. Tuli täpselt nii, nagu sa tahtsid. Mind ei ole. Ei, aga väga lõbus on ju. Ühesõnaga, 6000 on olemas. Meil on siin üks vahva roosa kapp. Kui olete sellist filmi nagu Narnia filmi näinud, et siis see on üks võlukapike. Lähete siit sisse, avaneb võlumaailm. No nii. Lähme siis. Oi, mul tundub, et siin on otseühendus ühe vanaline ööklubiga vist. Otse Veenusesse. Kuulates muusikat siis, siin võib täitsa pidu olla. No nii, Robi, millise pildi sina tahad teha? Hästi palju on meid siin vaata. Kus sa oled? Ma panen otse siia. Aga kui me hooga teeme, ei ole viibega. Ma mõtlesin, et peegel on äkki viibega. Äkki ma peaks kuskil mujal üldse olema. Aga siis tundub, nagu me oleks kõrvuti. Ja ma olen, kuidas ma võiks olla. Ja siin peab olema nagu hull natuke. Kuule, kui siin ei ole pidu, siis mis üldse? Kell on 3:42 ja tegelikult on pidu läbi juba. Ühe meie jaoks alles algas. Palju siin on mingi... 4 praegu, 4 väheksin. 4000 laiki on praegu. Super, 10 on koos. Nii, läheb kapist välja. Robi, tuleb sinu lemmikruum. Ära ütle. Mine noh. Ullala! Cash money everyone! Kuidas sa siin teeks? No selles mõttes, mis sa rahaga tahas teed, mis inimestel meeldib rahaga teha. Kulda investeerida ja raha kulutada. Ja olgem ausad, kui sul on ikkagi selline kohver raha täis, siis tegelikult tahaks ju nagu nautida ka vaata. Mis inimestel meeldib teha, on hop. Sul on lihtsalt nii palju, et sul on lihtsalt suva sellest rahast. Vaat niimoodi pead tegema, jah? Niimoodi see käib. Seif on tühjaks tehtud, rahapataks on ees, politseid ei ole kuskil. Ja siis me peame seda nautima, 2 tagasivõtliku Ontiku miljardäri. Siis peaks nagu selfie tegema. See on kuidagi keeruline teha. Me võime ka teha niimoodi, et ma teen ise teist pildi seekord. Meil on alati muuseumi töötajad käivad siin mööda saali ringi ja teevad teist ägedaid pilte. Ja mul on tunne, meil on vist petetud. Siin muidu tuhanded vahele on pandud ka valeraha. Siin on vale raha või? Võib-olla me ei olegi rikkad. Aga ma peaks nüüd pildi tegema. Sa teed mina natuke ette poole, sa lehvida sellega, ma siis suristan nii kaua, vaatame, kas jääb õhku peale. 2, 1, läheb. Nii on ju tore.
tore ju. Ma olen natukene hädas, aga see on rõõmus häda. Sinul lähevad viimased rahad käest ära ja minul tuleb ainult juurde. Ma ütlen ausalt, ise kui see on fake raha. Teeme vastupidi ka. Vaata, meie erinevus on see, et sa tegid 12 pilti, ma tegin 1. Sest kuidagi mulle tundub, et seda valida, vaata. No aga nüüd on ju tore ju, suurepärane. Nii, ja siis kui pappi anna, eks ole, siis otse loomulikult tahaks kohe singli välja anda. Oluline, et laulda ei oska. Et rahast ainult viisa, sa tahad ka kuulsust, sa tahad ka seda, et inimesed sind armastaksid. Mis tähendab seda, et kohe muusikasse. Teeme siis pildi, et me oleme nagu, sa ole nagu siin näppudega või? Tahad mikrofoni peale kätma? Lähemale, me oleks nagu stuudios. Mis sa päriselt häält pead tegema? Ma võtsin raha ikka kaasa. Uus singel tuleb välja teisipäeval kell 9.14 hommikul. Just. Ja selle nimeks on Ei ole õhtu veel läbi, midagi kerget. Ma tegin nüüd video, teen pildi ka. Tehtud jälle, ma ütlen ausalt. Nii, ja siin on meil üks siuke vahva set, kus üks saab olla hiiglane ja teine saab olla väikene. Aga nüüd pead küll sina nüüd pead mina tegema. Okei. Ja see pildistamiskoht on siin. Paned nagu kuidagi käed niimoodi, ja kui sa ilmselt väga ei saa, aga sa võid nagu ennast nagu maksimaalselt kössi tõmmata nii palju kui saad. Nagu kükikil täitsa või? Mitte, võid ka nii proovida, jah. Ma panen nagu asendi sisse, eks ole. On ju? Siin on ebamugav niimoodi, natuke ebamugav alla. Nii tuli hästi või? No kuule. Ma tahaks kohe seda näha. Ma tean, kes võidab selle võitlusena. Ah soo! Siin sa oled ikka täitsa jurakas, jah? Kui ma sõidan ise siia. No proovime niipidi ka. Nii. Aga ma nagu hakkan vastu ikkagi. See on natuke nagu põlved nõksasid. Oli küll juba palus. Ikkagi tundub, et siin võiks selle Robert võita, sest tundub ikkagi natukene väike kössis. Nii, ja mis nüüd? No nüüd on siis maagiline unicorn set. Spetsiaalselt Museum of Funile 3D prinditud unicornid. Pildistamise ajal jääb see väga efektne. Ükssarvik. Ükssarvik, ja siin koos nagu. Tähistab unistusi. Võta üks unicorn kätte. Isegi ükssarvik ikka toob mingi. Aga ma ikkagi mõtlen, kas me peame kuidagi. Aga me võime teha ka niimoodi, et ma teen ühe pildi ise ka. Vali oma lemmik välja. Väga uhke ju. Täpselt nii halb, nagu me arvasime. Ahah. No siin on ju ükssarvikul küll ja veel. Ahah. Aga proovime, ma panen ka pika käega ette korraks selfie-ga teha. Minu pea paneb sind ära. Nii on alati olnud. Ma panen teise ka. Ah, just. Ja siis tekib süda ju. Mine! Ongi nii, 7 tonni. Unicornid on tehtud, meeldan, et see võiks olla sein, kus meeldib ennast pildistada inimestel, kellel meeldivad unicornid. Ei, ka minul on väga meeldiv siin olla. Sulle meeldib. Teeks olla unicornide vahel niimoodi. Ahah, teeme nii, no nii. Super. Nii, rõõmsamalt. No nii, let's go! Nii, aga igal juhul, meie jääme rahule. Aitäh. Aitäh. Sul oli fun. Meil oli väga fun, kas sa tahad, et me saadame sulle selle pildi? Saada päris äge. On ju äge pilt, ma räägin. 3 sotti on sinu. Aga nüüd on nii, et... mitte seda mänguraha, seda meil endalgi. Päris raha. Nüüd lugu järgmine, me palume siia oma sotsiaalmeedia toimetaja, saate fotograafi, üldse Eesti ühe parima fotograafi, Keir, tule siia. Lihtsalt ma ei tea nüüd, kuidas on, eks ole. Aga proovi mitte pikali kukkuda, sellepärast, et ma näitan sulle, mida kõike me tegime. See näitab võib-olla, et... Sinu töökoht on ohus. Nii, esimene pilt. Siin nagu mina hüppan Robin hirmul. Mis sa arvad? Te olete olnud tublid, aga ma nagu näen seda ideed, aga võib-olla see teostus on nagu selline veits so-so. Okei, et kas sa tahad näidata, et sa teed ise parema pildi? Ma ei juhtu teed parema. Proovime. Aga super, teeme siis kokkuleppe, eks ole, et kui sinu tehtud pildid on sama head või natuke vähem head kui meie omad. Siis on niimoodi, et sinu töökoht on ohus. Vaba, sa oled vaba. Sa võid edasi Sa lennata. võid minna kuhu iganes sa tahad, sest siis sa oled vaba. Sa oled jumal. Nii, olete võimalikult vähe liikuda hästi. Jätku. Harmoonia! Jah. Tule taksuta. Tõstke kätt veits ennast poole. Vaks tahab.
ja aga sul oli see eelis ka, et sa olid teist korda juba samas kohas. Selles mõttes sa käisid ju kaasa meil. Need on jah paremad pildid, aga see ei ole nüüd päris nii. Need nurgad nagu palju paremini ennem läbi mõelda. Aga see mulle meeldib. Meie tegime nagu kohe instinktiivselt, aga sina said ju planeerida, nii et seetõttu jah, peab tunnistama, on küll paremad teid. Ma ei ütleks nüüd, et töökoht enam ohus ei ole, nii et selles mõttes vaata ette. Seekord läbisid testi, aga vaatame edasi, jäänõrn. Museum of Fun, jumal tore koht. Me vaatame siin taga ka midagi. Lähme vaatame, kui me jõuame. Issand, mis asi siin on? See olen mina.